O Bauer Dampnodel vun Karl Räder. Ich will emol noch alte Gschichte, wie des so kumme is, berichte. In Oppau hot's mo, Sakrament, vor Zeite moiens so arg gebrennt, s war grad so mitte in de Mess, do stürmt's. Ach Gott, was is jetzt des? Es sterzt sich alles uf die Stroß un kreischt: „Ach Gott, was is dann los?“ Die Leit, die waren ganz eweg. Es brennt, es brennt im Wäldche Eck. Hilf, Feier, Beihilf, Mordio. Ach Gott, mei Vieh, mei Sach, mei Stroh. Un geht erei zu, des Getimmel, do steit de Raach un Qualm zum Himmel. Dort muss es brenne, lichterloh. So war mei Lebdach noch nix do. Die Sturmglock heert mer traurig brumme, mit Ämer siehscht se gsprunge kumme, un trummle heert mer Setz un Blose, Pulfässer rassle durch die Stroße, un lange Lädre tut mer bringe, sogar de Büttel siehscht mo springe. Kurz, alles rennt in Hatz un Schreck zum Brandplatz hie ins Wäldche Eck. Dort strömt hoch aus em Baurehaus de Raach aus alle Fuche raus. Un die Maurer mit em Hogeeise, die wollen schun s Heisel zammereiße. Denn Maurer denken glei an morge un tun sich gern fer Ärwet sorge. De Feierwehrhauptmann geht jetzt vor, mit em rote Feddrebusch vull Hoor. „Halt!“, kreischt er durch sei Sprochrohr naus. „Halt! Es sin Mensche drin im Haus. Wer meldt sich frei? Wer hot's Herz nei? Do in de Raach un Feierscheu.“ Do melden sich zwee stramme Borsch, de Reuter Philipp un de Schmidte Schorsch, die spauzen mutig in die Händ un sin ins Feier neigerennt. Die arme Kinner aus de Bette, aus Qualm un Raach un Damp se rette. Hoch klingt's Lied vum brave Mann, wu so was wagt, wu so was kann. Die Träne stehn de Leit im Aach, ob se versticken drin im Raach. Wann jetzt nur s Haus net zammeritscht, do wären die arme Kerl gepritscht. S lauscht alles still. Was wern se mache? Uf emol heert mer's laut drin lache. Do sagt en Mann draus zum Herr Parre: „Ich glaab, die halten uns zum Narre un nix wie nei un hinne no.“ Ihr liebe Leit, was sehn se do? Am Herd, do steht die Handjerks Bäbbel un rickt se recht ihr Eisehewwel. Vor Raach, do hoscht se kaum gekennt, ihr Dampnudle waren re agebrennt. Vor Qualm, do hoscht se bal net gsehe, sie dropst vor lauter Schweeß un Träne. Un weh em Raach, na, so verrickt, do war die Feierwehr ausgerickt. Seit sellemols tun die Leit, die Bese, die Oppauer nur noch Dampnudle heeße. Awwer wer's im Spaß sagt, frei un fromm, dem nimmt ken Mensch des Uzwort krumm.